Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Pradana Adiputra, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane rahinane mangkin, Saniscara Paing wuku Ukir, tanggal 25 April warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, panyatusan umat Hindu Tangerang Selatan ngaturang sembah bakti sajeroning puja wali kaping 20 Pura Parahyangan Jagat Guru sane kapuput olih Ida Resi Patmi Handayani saking Griya Sari Gading, Denpasar, Bali. Panyatusan umat Hindu Tangerang Selatan miwah semeton pamedek saking Badung, Denpasar, Bali ngaturang sembah bakti sajeroning puja wali kaping 20 Pura Parahyangan Jagat Guru sane kapuput olih Ida Resi Patmi Handayani saking Griya Sari Gading, Denpasar, Bali. Manggala prawartaka puja wali, I Nengah Sariana ngaptiang umat Hindu Nusantara sida nelebang ajahan suci satyam anggen dasar sajeroning nglintangin kauripan antuk nguningayang sane iwang tur patut. Siwam, kesucian, sajeroning ngembasang rasa saling asih, nenten momo angkara. Sundaram, kaluihan pinaka asil saking satyam siwam, antuk ngwentenin kahanan santi ring angga sarira, palemahan miwah majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. I Nengah Sariana ngawewehin ajahan Tri Sula Guna sajeroning pamargin nampenin pikobet ring kauripan, becik anggen dasar mulat sarira antuk sraina kramane, spiritualitas sajeroning ngamargiang yadnya madasar manah sane suci. Sebagai puncak puja wali ke-20 dapat terlaksana labda karya lan dipuput sida-sida sampurna, riantukan sampun prasida iwau nanti sebentar lagi Ida Resi Patmi Handayani saking Griya Anyar Sari Gading, Jalan Sari Gading, Gang 2, nomor 8, Koja, Denpasar, jagi muputang karya puja wali yang ke-20. Nggih. Yang perlu sampaikan atau laporkan bahwa ini merupakan dukungan yang luar biasa. Umat dari Bali khususnya yang datang 220 orang, dan beliau mengaturkan kurnia berupa aturan puja wali dan puja wali penyineb. Pebantenane nggih. Inggih. Nggih. Kita perlu, semeton dari Bali itu sangger. Karena suatu kehormatan bagi kami selaku panitia bahwa kedatangan semeton kita dari Bali. Kami seluruh panitia pelaksana puja wali ke-20 mohon maaf yang sebesar-besarnya atas kekurangan apa yang selama ini panitia telah kita berikan, pasti ada kekurangan. Dan kami panitia mengambil tena melalui puja wali ke-20 Parahyangan Jagat Guru, kita wujudkan Satyam, Siwa, Sundaram. Ini merupakan refleksi spiritual. Puja wali taler pacang kaedin antuk ngaturang banten olih umat Hindu Jawa marupa banten gunungan. Upacara kapuput Ida Resi Patmi Handayani saking Griya Sari Gading, Denpasar, Bali, tur ngaptiang samian umat Hindu Nusantara saling guyub antuk manggih karahayuan. Yang sangat berharap semoga ke depannya terus jauh lebih bagus dan persatuan kita selaku umat Hindu terus ditingkatkan, ya. Rada bakti kita semua terus ditingkatkan, mangda rahayu sadaging jagat. Ya, astungkara swaha. Nggih. Mantap nika mantap. Nggih. Rauh ring Pura Agung Jagat Karta Gunung Sanglah. Nggih. Nggih. Lanjutkan. Niki ampun yang tiga kalinya. Oh, sampun, oh, tiga kali nggih. Bekat almarhum daripada Pak Mangku Winta. Saking Tangerang Selatan, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Pamiarsa, Menteri Lingkungan Hidup RI Hanif Faizul Nurofiq ngulengang indik mabuatnyane pamargin perda majeng krama sane ngutang luuang awak. Indike inucap mawinan akeh krama sane kantun ngutang tur makar luung awak ring galah ungkuran. Indiké inucap kawedarang Menteri Lingkungan Hidup ritatkala nyelehin TPST Kertalangu, Denpasar Timur, tanggal 17 Maret né lintang, Menteri LH nguduhang Pemda mangdané nelebang becik perda miwah sanksi tipiring majeng krama sané ngutang miwah makar luu ngawag, sinarengan sareng Menteri LH, sajeroning nyokong pemerintah Kota Denpasar antuk ngelola luu miwah nambakin krama ngutang luu ngawag, Majelis Desa Adat MDA Kota Denpasar nyokong desa adat ring Denpasar mangdané sida nelebang prarem utawi uger-uger khusus indik pengelolaan luu saking sumber sané sampun kakaryanin daweg warsa 2021. Manut Ketua MDA Kota Denpasar, Jero Mangku Wisnu, prarem pengelolaan luu saking sumber sampun kasobiahang sadurungnyané, rumasuk pangupaya nampénin luu upacara sané pinaka akéhan luu organik. Munggah ring prarem inucap, sampun kawedarang indik luu upacara mangda kaolah saking sumber, sida kabakta budal, macacah tur kabakta ka TPS 3R utawi TPST. Upakara seperti itu. Justru kami dari sebelumnya sudah mengantisipasi satu, ke pura itu sekarang tidak boleh pakai tas kresek seperti itu satu. Kemudian hasil daripada ataupun amis-amisan ataupun selesai alat-alat ataupun bahan upacara tersebut langsung itu dibawa pulang seperti itu. Nah, pulang ada yang memang dicacah di rumah masing-masing atau kalau itu pun banyak, itu dibawa ke TPST seperti itu. Nah, itu sudah kami lakukan khusus di Kota Denpasar. Jadinya setiap desa itu kami wajibkan untuk mengelola sampah khususnya di upakara itu harus diselesaikan di wilayah masing-masing, desa adat masing-masing, banjar masing-masing. Nah, ini sudah kami lakukan sebelum ada marak seperti informasi sekarang, kami dari Majelis Desa Adat Kota Denpasar sudah melaksanakan hal tersebut seperti itu. Ring pangrauh inucap, Menteri Lingkungan Hidup taler marasa bagia ring sajeroning panincapan rasa éling krama Denpasar antuk milah luu kantos 60%. Indiké punika pinaka gatra becik sajeroning nyokong pengelolaan luu berbasis sumber ring Kota Denpasar. Yadiastun milah luu nincap, sakéwanten krama sané ngutang luu miwah makar luu kantun dangan kapanggih galah ungkuran. Riasa, Bali TV. Indik panyarengan anak istri Bali ring baga ékonomi. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian busung matulang lindung wastané nganggo bayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, anak istri Bali setata nyihnayang kawéntenanipun sajeroning nyokong ékonomi keluarga, inggihan saking ruang domestik. Yéning anak istri sané mandiri, sida nglimbak mawit saking rasa purun antuk mutusang pamargi nglola galah antuk wicaksana. Ketua DPD Forum Pemberdayaan Perempuan Indonesia Provinsi Bali, Ni Made Rahayuni nugesang, yéning anak istri mabuat pisan kawéntenannyané ring bidang ékonomi, utamannyané ritatkala ngimbangang domestik saha produktif. Selain malih, dané nureksain pikéling Hari Kartini, dados anggén galah setata nyokong kawéntenan anak istri, mangda sayan aktif tur maning mandiri, rumasuk ring bidang ékonomi. Anak istri kaaptiang saling sokong, mungkah salah pamargi, inggihan ngawit saking paumahan sakadi ngaryanin kerajinan miwah canang. Manut dané, anak istri Bali madué salah ageng ring bidang ékonomi, mawinan jemet, kréatif, saha madué gegiras antuk nglimbak. Salah inucap patut kasokong, mangdané sida nincapang kasukertan keluarga, sapisanan ngukuhang kawéntenan anak istri ring pawangunan. Perempuan dalam bidang ekonomi. Yang tentunya kita perempuan kalau sudah pinter-pinter mengatur waktu, kegiatan apapun, kreativitas apapun itu pasti sangat bermanfaat yang tentunya akan menghasilkan dana yang tentunya perekonomian kita akan meningkat, walaupun sedikit. Kita membantu di rumah tangga kita untuk dana, tapi astungkara ekonomi pasti akan meningkat. Ternyata perempuan kalau sudah untuk hal yang positif-positif, yang tadinya ditantang oleh keluarga, ditantang oleh suami, tidak diizinkan oleh suami, akhirnya mendapatkan restu yang sangat luar biasa. Karena saya yakin perempuan Bali luar biasa hebatnya. Ibu kita, Ibu Kartini kita membackup kita supaya kita perempuan berdaya di segala bidang. Saya yakin perempuan Bali itu, maaf, rajin-rajin, Pak. Saya yakin lebih banyak ibu-ibu kita, khususnya orang Bali, selalu dan semua ingin punya penghasilan. Walaupun dengan membuat jaritan atau canang, walaupun diem di rumah juga akhirnya punya penghasilan. Luar biasa. Madasar gegiras kemandirian, anak istri Bali kaaptiang sayan nglimbak, berdaya, miwah sukses utamannyané ring bidang ékonomi. Yana, Bali TV. Indik penampen luwu ring pedésanan, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut, Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut, Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa kénten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengayah, jadi pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, pangupaya antuk ngelola luu ring Desa Tukadmungga, Kecamatan Buleleng, sayan nincapang pamargi nglintangin sistem terpadu pantaraning desa adat miwah badan usaha milik desa utawi BUMDes. Pangupaya inucap antuk ngemit karesikan palemahan, pamekasnyane ring wewidangan pariwisata. Pemerintah Desa Tukadmungga nglaksanayang sistem ganda sajeroning nampenin pikobet luu antuk nadunang desa adat miwah desa dinas nglintangin BUMDes. Krama patut langganan antuk ayahan angkut luu pinaka cihna kasumakenan sajeroning ngemit karesikan palemahan, pamargi inucap kaulengan ring wewidangan publik sakadi Panti Happy sane ketah nrima luu kiriman, utamanyane ring pangraos sasihnyane. Perbekel Desa Tukadmungga, Kadek Surya Darmawan ngwedarang, luu anorganik sakadi jerigen, kardus, miwah plastik pacang kadol antuk nes kawentenan luu plastik ring desa. Tiap hari kita angkut, kalau nggak salah, satu truk per hari. Per hari satu truk. Untuk di BUMDes saja, belum di desa adat, di desa adat paling dua kol. Kalau sampah kiriman? Pencacahan belum, karena dulu ada kelompok usaha bersama yang mengelola itu, sampai saat ini kami ngirim proposal, nggak bisa karena dulu sudah pernah ada TPS 3R di sini. Namun sekarang masih macet, sudah kita proposalkan ke pusat. Lianan punika, paiketan dane taler ngicenin panguruhan majeng kramane, indik ngelola luu pamekasnyane luu anorganik. Krama taler kaaptiang milah luu saking sumber, sajeroning nes pencemaran ring wewidangan irika. Pinaka desa ring pasisi, dane maosang, kawentenan luu kiriman akeh kapanggih saking embahan tukad sane nglintang ring desa-desa, sakadi Desa Tegallinggah miwah Desa Panji Anom, tur embas ring Panti Happy, Desa Tukadmungga. Yasri Yuli, Bali TV. Indik upacara nebes palawatan, orti punika jagi katur malih ajebos. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, pinaka dresta agama Hindu ring Bali, nebes utawi munggel madue semertin sane ageng. Katahnyane kamargiang ring palawatan sane nganggen pepolan utawi tapel, sakadi barong landung, barong ket miwah rangda. Sane ngedautin taler, wastannyane mabinayan ring wewidangan tiosan, duaning asapunika, semertin munggel kantun pateh inggih punika mateges misahang utawi nebas. Ida Pedanda Lebar, Ida Pedanda Gede Ngurah maosang, nebas, inggih punika misahang saking angga pelawatan sakadi misahang rambut rangda saking prarai utawi tapel, miwah angga barong saking pepolan. Tetujonnyane antuk mretenin, mecikang, nyuciang kantos masimpen, sakewanten nebas taler madue semertin spiritual, yening ring niskala, mateges misahang angga pelawatan saking roh. Roh inucap kalinggihang dumun ring daksina, sadurung pelawatan kabecikang, raris kawaliang nglintangin ngratep. Nebas ini identik dengan memisahkan atau nebas, istilah bahasa Bali halus itu, nebas itu artinya, apa, memotong. Nah, memotong artinya memotong antara keranjang yang akan terkait dengan bodi, lebih kepada karangda pada rambut, dan dengan prarai atau tapel yang ada, akan terkait dengan satu, apa, keutuhan dari pelawatan itu sendiri. Nah, ini di sisi lain secara spiritual, mungkin nebas itu bisa diartikan memisahkan unsur fisikal dengan unsur rohnya, atau mengembalikan rohnya sementara, mungkin dilinggihkan di daksina. Nah, itu setelah diodak, diperbaiki. Nah, nanti akan dilanjutkan dengan ngratep, mengembalikan, apa, dari pepolan atau prarai atau tapel itu ke bodinya. Nah, inilah fungsi nebas itu atau mungel itu sendiri adalah pada intinya memisahkan fisikal dengan rohnya. Guru Anom maosang, nenten sami pelawatan muatang upacara nebas inucap, sakadi pelawatan sane wantah mawentuk gelungan tanpa pepolan utawi tapel, wantah kamargiang nyinep, raris kadi wayang wong sane nganggen topeng, nebas kantun kamargiang mawinan rumasuk nganggen tapel. Duaning asapunika, nebas utawi mungel nenten wantah antuk misahang, nanging ngawaliang paiketan fisik miwah spiritual sesuunan. Hendra miwah Angkat, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rerega tranya tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.